Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Nan kini baa caritonyo lai. Sagalo nan dikarajoan di Minang tu lah bakcando abih minyak samba talamak. Deklarasi tandikek ngengek cik ayam. Deklarasi Solok Salayo, oh, Solok Sayo Sakato tu 2015 ngengek cik ayam juo. Mangaku lo tu, abad 21 pembayaran kembali seperti Muara Balam tu, nan di Gedung Solok Indah tu. Tambah lo ciek lai, si Buya Gusrizal Gazahar dan kawan-kawan batang jo Mandera Udah tu lah nyo lakukannyo pulo, pembaiatan kembali Sumpah Hati, Bukik Muara Balam. Kalau ndak salah tu hari Sabtu jo Minggu, tanggal 15 Desember 2018. Si apo, si Mamak Sayuti Datuak Rajo Pangulu nyo cetaknyo buku Tahu jo Nan Ampek. Sado 73 pakaro Tahu jo Nan Ampek tu mah. Nyo langga, dilangga urang Minang kini sadonyo. Baa pangana sanak lai. Ka batarimo usulan kaderisasi, alih generasi, niniak mamak, jo barikuik program penyadaran pangulu, Datuak Pandito Manti, jo Dubalang nan sadang manjabat apo indak? Alah sacaro kurikulum ambo setting. Barikuik jo ruju-rujukannyo kasadonyo per materi. Dimulai tu mah bahasanyo dari per inisial pakai nur alif sampai ya. Inisial A tu. A dalam ABS tu. Oh, adat. Itu kalau caro bahasa Indonesia, fokus bahas adat sajo. Kalau mode tibo di hijaiyah, mambahas alif sajo awak, nur alif. Baru bacarito SBK awak. Iko badirikan pulo sekolah, badirikan pulo perguruan tinggi ateh namo ABS SBK. Guru-gurunyo sajo bapaham cayia. Tibo di bareh jadi bubua, tibo di sipuluik badarai. Cubolah, sanak atur pertemuan jo si Buya Zulhamdi tu, jo Buya Gusrizal Gazahar, jo Lita Batullah, si sia lah itu, Mak Katik, Mak Yusuf Parpati, sia nan maraso santiang dalam sejarah hukum maknawi tersurat dan tersirat ABS SBK tu. Ado ambo. Keuntungannya ambiak lah pitih dari sanak, bara kiricih laku. Ambo ongkos PP je lah jadi tu mah. Lah jaleh tu sanak. Terima kasih. Maaf lahir dan batin. Jan batea-tea jo lai sanak. Awak ko lah nyato-nyato ko mah dimakan kutuak kalamuloh, tarutamo nan basumpah pangulu, jabatan pangulu, sumpah saksi adat pangulu tu. Ado-ado jo basumpah, sabanyak barih di ateh, sabanyak dari barih di bawah, 30 juz Al-Quran, gai. Tu, itu kurang aja namonyo tu. Tu bukannyo pacaruiknyo nan mudo-mudo tu singguang lo. Kalau dia.